Dewi Asyada idedani pare pamiarsa sareng sami nemangkin malih lan turang titiah daging ngatur ide nidiah sideu udosa ngatri jatuh ading dikalaning puniki raris ketibur ini dia rijate adi niki dewu sang jeget ni dia rijate adin mo bodoh santo nejani ade nyen pengidih tiange kapeneng ragani dewu lautrang jani ragani dewu ning matu dini di peseban agung deneng adi selawas nyen mok ado dini di jagat lengkep mirip bang adi subuh pedas kemekeja subuh nawang separi unuk moki tuane patut nyenatur ning ayang adi tingkah laksanan moke akengkien nyenade pemunyin moke kakengkien nade pumineh moke ane kaon nyentu adi lawatang ade jani wirihnya ni dewo pedas kapining unuk nah kalau ditunyen tuadi lautrang dewo matur apu ane sejatin ane nyenuningin bani dewo reng idosa
sana wireh nyenangani desang Prabu ani sadu makutamu ide sang Prabu Wibisana sang meraga yen gegelaran ideni sing mo sumanang saya wireh ide mudah melarang sang meraga wijaksana melarang kepanditan dene teken tumule nyen jati pesan meragani dene idang larang kepanditan keluar gegelaran ide sang meraga pandita ane medasar ban sastra ketekaning wedene jangkep anu idengangku bos disampun kadiamu nike daging pengandikan ide Dewi Sita nemangkin araris mekadi desang nidiah rijate tumuli raris dadi kadi kerang-erang pekayunan ide sing ratu seribu pati tur maning digelis raris sumatur mamita ngeluger titiang aratusang jumeneng agung dados kadiamu nike ratu mapikayun sakadiata pisan titiang purun titiang langah kumatur winaluye ratu nenten jenyingakin punika nenten jengantenin palungguh ratu dan siada nelebang ini Arianto kiratu nenten presiden nganten sane sujati
awit saking punika purun titiang puniki matu nenten telep ring sejeroning sanika bos kasujatin punika sedaging sastra suci purun titiang puniki matur iratu wantah lempah sering daging-daging sastra sami sampun kasinangeh makutamu lempas ratu reng sasudu malih puniki ratu nenten jenganutin sanika bos Sudarman sang jumeneng agung duaning ngantos ni ratu wantah ngayomi makesami puniki rauh ring pesemetonan keluarga lan panyake kemawon puniki nenten ratu liang ning tatu lan agama kejantenan titiang doh pisan palungguh ratu ring daging-daging kecaping sastra ketekaning daging-daging tatuwe punika muasa sanan nyakar warati riantuk jek sekadiana kisane tenyan-tenan utawi bute palungguh ratu napi keawanang sapunika duaning mimpas ring saneka bos sesane neka kekaning awinang ngararis palungguh ratu pinake tedung jagat ane kesubaktinin antu panjang siena palungguh ratu wantah punika pinake tedung jagat mejanten ni ratu kebaktinen kemawon ni mangkin mimpas saking tatu Sudarma ni ratu ni sane kesubaktinan untuk panyake punika kisane ngawe sanoyang titiang matur kaon ni ratu kaon